6 wythnos i fynd tan y Nadolig. Ni gyd eisiau colli bach o bwysau cyn o'r pwysau na gyd nôl mlaen dros yr wyl. A mae yna hyn ddigon amser i gael, felly ydych chi ddim llwyddo colli'r pwysau ydych chi magu yn ystod y cyfnod y clo. Nawr adeg i fynd ati, dydyn ni fel bod chi'n teimlo yn dda, bod chi'n edrych yn dda fyd, felly mae yn bwysig. Ie, llwn ni gymryd mantes o'r holl fwyd na wedyn dros y Nadolig. Wel ie, yw yna'r bwynt. Ni'n colli ambell bwnd nawr i fagu ambell bwnd. A ffito yn y ffrog yna wrth gwrs. Wel ie. Le ni'n dechrau? Wel, ni ddim i fynd yn eithafol am bethau. Ni'n gadw pethau'n eitha synhwyrol. Felly, rhowch bwysles ar fitan iach. Felly, pwysles ar fitan mwy o brotein, mwy o lysau, ond torri nôl ar siwgr, fyna mae'r calorïau. Felly, ni'n cychwyn gyda brecwas. Fi'n gwybod ni'n pwysleisio pwysigrwydd brecwas yn aml iawn ar rhaglen. Ond, os pryd ych chi'n bita brecwas yn gynnar neu ganol bore. Ond pan ych chi yn, i fita fe, triwch ddewis pethau sydd â lot o brotein, llysiau os gallwch chi, a hefyd ffrwythau a llysiau. Felly cyfuniad o brotein a hefyd fitaminau, fel bod y fitaminau chi deimlo'n dda hefyd. Felly, os ych chi ar hyn o bryd yn dewis grawnfwydydd sy'n lot o siwgr, dewisiwch rhywbeth arall fel wyau. Na, wyau yn gred. Maen nhw'n rhwydd, mae'n ddigon rhesymol i brynu, felly allwch chi cael wedi berwi bach sydyn, neu wyau di sgramblo, gyda unau madarch neu tomatos, fel bod chi'n ychwanegu rhyw elfen arall fwy o lysau, fwy o fitaminau at hwnna. A bach o fara brown, dewiswch pethau sydd yn llawn grawn, fel bod chi ddim yn dewis pethau sydd wedi prosesu. Fyddwch chi felly yn teimlo'n llawn am y cyfnod. Felly fyddwch chi llai tebygol o droi at ferbrydiau cyn o. Felly na'r syniad yn ystod o'r... A mae rai fi, fi'n dwlu ar beth ydyn y blaen fyna wedyn i frecwas fyd. Mae lliwau mor bert. Wel, odyn ma nhw. Wedyn eto, sy'n rhaid i chi gael pethau ffres, fel eiron ffres. Chi droi at pethau yn y freezer yn ddigon rwydd. Felly, ydych chi pethau fel blueberries neu fafon, neu falle pethau ers yr haf dych chi, hyd yn stwnch fale. Tynwch nhw mas o freezer i bita nhw nawr. A unwaith eto gyda pethau fel iogwrt groegedd. Mae iogwrt groegedd a fwy o brotein na iogwrt cyffredin a dywyswch chi'n plaen sydd ddim â siwgr. Mae'n diferyn bach o fel, mae hynny'n ffain. Ond ffrwythau mwyn rhoi'r elfen felys i'r frecwas. Cino nesa? Wel ie, cino a swper. A ni'n sôn am rhoi pwysles ar y protein a'r llysiau. Pan ydych chi'n edrych ar y plat, edrychwch am blad sy'n llon llysiau, pethau gwyrdd fel hyn sydd yn ni. A ni yn bita dan llyged ni, a mae'r hynna'n edrych yn ffab fyna. Felly stir fries yn ffordd arbennig o dda o fitan iach. Protein, cadwch pethau fel corgyn mychied, neu dwrci, neu ffowlin, fel bod y llai o fraster fe. Mae twrci'n arbennig o dda, achos cyfnod hyn mae'n bwysig i bod ni yn cysgu'n dda. Mae twrci, nid os chi'n bita fe fel swper cyn mynd y gwely, yn cynnwys cemeg enw'r tryptophan, helpu chi gysgu. Mae hwnna'n dda iawn. Sgir rhywbeth newydd bob dydd. Wel ie, felly twrci yn da iawn i gynnwys mewn prydiau fel hyn. Ac yn y blaen wedyn, llysu gwraidd, mae'r hyn i'n dymhorol iawn, ddigon rhad i brynu. Sy'n os beth ych chi'n dewis, moron, panas, sweds, os ydych chi daten felys hyd yn oed, rostwch nhw, bach o fel, bach o olew olewydd, ac yna i cyfuno nhw gyda rhyw fath o grawn. Felly, pan ych chi'n dewis eich carbohydrate, fyddwch yn glyfar pan ych chi'n dewis nhw. Dewiswch pethau sydd unwaith eto'n llond ffeibr. Felly, dim byd fel pasta gwyn neu reis gwyn, dewiswch rai brown. Rhaid eich cynnal chi yn hirach. Felly, mae hwnna'n bwysig. A wedyn, gyda rhywbeth fel ffowlin sydd a ddim lot o fraster. Neu, yn y cefn fan hyn, darn o bysgodyn. Felly, newch yn siŵr bod chi'n dewis fel cod, neu halibut, neu heic, neu beth bynnag, neu hyd yn o'r bysgodyn tin. Felly, salmon tin, neu tuna tin, neu sardines tin. Ac unwaith eto, llenwch eich plat, gyda lot o lysiau, llysiau gwyrdd, a stemmiwch nhw. Ond dim lot o fein yn nhw, eich mwyn torri nôl ar y braster chydig bach. Felly, pysgod a llysiau fyna. A mae ffordd o wneud hwn yn rad fyd, dys e? Achos i ni'n gallu prynu pys sydd i'r hewi, brocoli sydd i'r hewi, mae'r un yn dieddol fo'n rhatach, a just bod ffres, yn dyn nhw? Wel ie, a weithiau'n fwy meithlon na rhai chi'n prynu yn ffres. Felly pethau fel pys yn arbennig o dda. Pan maen nhw'n cynaeafu nhw, nhw'n rhewi nhw'n syth. Felly maen nhw'n cloi'r holl vitamin E mewn yn dyn nhw. Felly dywyswch rhai yn hollol. Trwch at pethau yr freezer, dim problem o gwbl, gwell yn aml iawn. A salads wedyn, dim yn gyfnod y salad fi ddim yn gwybod, os ydych chi yn teimlo fel salad, dywyswch rhai sy'n falle dail fwy chwerw, fel rocket, neu pethau fel berw dŵr, a wedyn cymysgwch rhain gyda gellig sydd yn ei tymor, a bach o
parma ham neu beth fel yna. Felly, chi'n ffinsio rhywbeth o salad. Be'r brydau nesaf, Alison, a mae rhain yn gallu fod yn bethau ni gyd felly yn eog o fita'n wael. Dan cherries. Wel ie, dyma lle mae eisiau hun yn reoledd. Yn wedi os chi'n debyg i fi wedi bod yn prynu pethau'n barod. Wel, ni gyd yn neud e. Chocoledi. Mi fydd. Wel, os ych chi wedi, rhowch nhw mewn bocs, mas o'r golwg. Hynny yw, mae'n ormod yn demtasiwn pan chi'n cael glas gwydred fach o wyn. A cofiwch os ych chi yn i fyd alcohol, wyn er enghraifft, mae yn cwnis lot o galoriau, ond newch yn ddiod hirach bod chi'n rhoi dŵr byrlymus arno fe, neu soda, a fel bod yn ddiod sy'n hirach, a wedyn pan ych chi'n dewis eich brydau, byddwch yn gall. A cadwch llon stôr o bethau gallwch chi droi atyn nhw, llon ffridge o bethau meithlon, fel cucumber, gyda bach o gaws, sy'n byd o'i le mewn caws, sleisio bach o gaws gyda fe, neu rhyw gellig wedi lapio mewn parma ham, mae'n rhywbeth bach special. Olives yn rhoi da i gael gyda diod, a wedyn pethau fel y cacennau reis yma. Bach yn ddiflas ar ben unin, ond os newch chi rhoi menyn, peanut butter, neu caws bwthyn, cottage cheese, bach o hadr nhw, maen nhw'n gwneud byrbryd da iawn. A mae'n greision bach syml fan hyn. Wel ie, pan chi'n edrych mas am greision, dywyswch greision sydd wedi wneud o bethau blaw am datws, beth fel greision taton felys, neu greision pys, cnau popcorn yn gret i gael fel byrbryd, yn wedi gyda'r rhai sydd heb siwgr, felly chi'n gwneud popcorn o'ch hunain os chi'n moyn, a hwmws hefyd yn un da iawn. A mae siocled tywyll hefyd? Wel ie, os chi'n moyn yr hit bach melys, siocled tywyll. Hyfryd iawn. Fi yn dechrau fynd y gyffroes at yn y dolyg a fi.